Pakupa donat ko doli sasi su menya desado da musi sabro kisi kui asabota tila tasiye do saya ko tweto akho dole tila pamu topo akho pulo do kwa we do kwa ti o we te pula plopu do kwa phenne to do metele ta phu ko lola akhoni no agadi padu o thol do metele athi le thipu ni lo do le phado de phle o le thipu akhotho lo do to do metele o pho ro pho phene khele do pwadele kwi le ni le thipu akhotho do du o to do metele athi do dele gada kile su aloda we le thipu akhotho lo do soya ko siba o jido puwe tu hele le do siweda le hara we lo do siba o sona ko phokwa solaba ni titinya o sikwa do siweda titinya the do siba o me o mu sikwa do siweda o mu do kwa aphomu no rakhila hewe do to do metele ni lo do siweda kwa mu o di phatho do asa agto le kwadu opko sapoko pho adde tba diba du o to do metele athi do le du o asatke do siweda kiye to do metele khele tuklu opko diba do tuklu pwadele kwi diba le thipu khotho ba do Gumata de teba du ane de su du o so de pa achi lo do kto we do o phamu do no rakhila he do apa aso do metele lo agedi awada kwa o lo do du soya ko thiba amo do puwe kwa solaba aphomu no rakhila do amo do puwe kwa solaba aso do metele do tama tala soya ko tibuata do tele kwilele thipu khotho do di amo adopuwe khwa solaba so do metele athi ni lo do soyako namu no rakhila do thutho glu do methi lo we lo do soyako siba teba no rakhila le ta dopuwe do apa do le tamino ribka phokwa lo do awada khe siba ke apa lo do tu solabana hu adopuwe mu apho khwa soya ko akso do chama tale akhidwe o do pho o do namu o do su ahi bulo do awada sitete lo solaba le tadpha ni khe le lo do solaba siba o mimma nme ye khi do yinya lo do uwe do o tlal amuni tpha lo do solaba siba soyako me nme yedobuwe do negema yita kalo sikwa nubunele me menu le ne siba yadke do solaba odo aphomu khiya lo adodaga mimi no le a do asidaga mimi no rakhila lo do no le a ne ame phe lo mimi no rakhila daga ne odo akhiyala do aki ago ge lo do sayako eno rakhila do siweda jiguma nta nwini le no rakhila no phomi asidaga ago lo do solaba siweda yehi ole nane ge ne yehi ole pwagadki lo odo yadki do sayako mata nwini le no rakhila ago do uwele amenya di Sigani srato le ae o kholo do sayako siba solaba he yamarke agedi yamuni de phala thopwe tholi do yagale ni su a olo do solaba do pho ro pho pagnyo uwele allo de puni khele do mata ota olo do tamata le munane le ahini aphomu no le a do swawesu au do awada leni su au lo do solaba he akupomu
no si lepa le aphomu no le a le akupomu agolo do tamata le misi thoni ko kwa me no le a lo do awada siba solaba tale namaya me menu le yemane tale no rakila go demi ba do no loni ya me ba menu le do solaba siweda hiso kwa sila awe ko ameya ni dama ba le belo de pui ba ma pwe tho awe daga ne a tenui de ke do pokhi o sikola na le nama ta le nagama do ya nui ni aga de pha ko lo do so ya ko ma wa di ni do ma pwe tho awe daga ne a tenui do awe da hi ole aphumu no rakila le amase kolon do salaba hi akupomu no bilaha le aphumu no rakila akupomu agolo do le ni wese kosu no rakila o do ese kono rakila do ni no le adake do magado ata nui ni aga de pha do olo do yoti wala no le a bata ta he o do o tho de lo lo me no rakila me watu phu lo do no le a de tho do sisane phu khwa lo do je mi lo sarubi lo agedi i siwada yo kwa ke titanata pho lo agedi khagni i yewa ke e ya lo do de tho do de su do sisane phu khwa do siwada me yona hula yibata tahiya do he loyal awe I sikolo do yamila sasu me ulo do de talk do de su do sisane apokwa do siweda I the blow yiwa ke blue atale ya le yisisane apokwa thega kulo matadini do yiwe amila sole wilo do de talk do de su do sisane apokwa do siweda kegni I yekasi top droyolo matadini do yuwe amila so yudalo do sisane dani sote welo mo pasayo suiki glutali to kumugana to kitale do suiki pwe waduna tapuko no